Nyob zoo na, hnub no mob kuv taub hau luaj, nws ua rau kuv rov qab nco txog lub sij hawm puag thaum kuv nrog kuv tus txiv nyob, es mob mob kuv taub hau. Kuv tus txiv thiab niam pog lawv kom kuv mus tsev nplej, es mob mob kuv tsis pom kev, kuv mus txog rau tom roob tawg, es ib tug poj niam nws nqa dej los rau kuv haus tshav ntuj kub kub, es nws yog lub caij tam sim no. Ua cas hnub no kuv mob taub hau luaj. Lawv nej hais tias kom kuv mus nrhiav ib tug txiv los hlub kuv thaum kuv muaj mob, ces yuav zoo li lub zeem muag kuv pom ntawm no. Ua rau kuv nco nco txog kuv txoj kev txom nyem uas kuv tiv dhau los. Hnub no cov mob mob xwb los kuv twb nco txog thaum ntawd luag tsim tsim kuv lawm. Ua cas txoj kev mob tsis paub tias kuv txom nyem txaus lawm, tseem yuav cia kuv raug thiab. Kuv yuav li cas ua neej? Lub ntuj twb paub tias kuv tsis muaj moo yuav txiv, yuav tus twg los tsis zoo. Lub ntuj cia kuv raug tej no ua luaj. Cov phooj ywg, nej hais rau kuv hais tias kom kuv mus nrhiav ib tug txiv kom hlub kuv, kuv thiaj li tau lub tswv ncauj. Ua cas lub sij hawm kuv mob ntawd ua rau kuv nco tau txhua yam. Lub sij hawm kuv zoo zoo mob ces kuv twb tsis nco txog txhua yam li. Thaum kuv muaj txiv, kuv mob, kuv tshaib tshaib qhov ncauj qhuav tag los lawv twb tsis pub kuv noj. Yog kuv mus ua tsis tau ib hnub teb ces kuv yeej tsis tau ib pluag mov tsuag noj li ntag. Kuv txom txom nyem los txog txij no. Hnub no kuv mob hnyav hnyav tau tag ntiv li no, ua rau kuv tau pom kuv lub neej kub qab, tu tu kuv siab. Nco txog thaum cov ntuj kub kub, kuv tom roob tawg, kuv nqhis nqhis dej los tsis muaj leej twg tuaj tos kuv, mob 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 kuv los lawv tsis pub kuv noj. Hnub no kuv mob li no, kuv paub tias kuv tsis tau zoo dua thaum kuv nrog kuv tus txiv nyob. Ces hnub no tsaus ntuj kub kub, kuv mob taub hau los kuv tseem tau so ib hnub thiab, tau nyob hauv tsev nkaum tshav ntuj. Es nej xav tias tsis muaj txiv thiab muaj txiv puas zoo lawm? Kuv xav tias tsis muaj txiv zoo dua. Qhov muaj txiv yuav mus ua luag qhev, ua tsis tau ces luag tsis pub rau yus noj. Tu tu kuv siab, hnub no tshav ntuj ntiag, kuv thiaj tseem mob mob li no. Kuv xav los qhia rau nej tias kuv nco txog kuv lub neej thaum ntawd kuv mob mob puas hlwb tag lawm. Es ib xyoo puag ncig tas lub caij ntawd ces kuv nco ib zaug kuv lub neej, tu tu siab. Xyoo no nim yog lub 10 hli ntuj uas kuv txiv tau sau nplej, luag tsis pub kuv noj tsis pub kuv haus, txiv tau tsheej tsev tawg los luag tsis pub kuv rov. Nim ua rau kuv rov qab nco dheev lub sij hawm ntawd.